Ma olen olnud olukorras, kus esineja rääkis umbes 6 minutit, ilma teisest reast kaugemale keegi teda tähelegi oleks pannud ja kas tead, saalis oli umbes 100 inimest. Tänases videos räägin ma sulle, kuidas sa saad oma esinemist alustada niimoodi, et see kohe esimesest hetkest peale huvi tekitab. Nii et püsi liinil. Hei, mina olen Janek ja selles kanalis räägin ma peamiselt sellest, kuidas esinemisega hästi toime tulla ja kuidas oma sõnum edasi anda nii, et see ka põnev oleks. Juhul kui see teema sind rohkem kõnetab, siis telli see kanal vaat selle nupu kaudu ja tulevikus on need videod sulle juba aegsasti käepärast võtta. Nüüd aga asja juurde minnes. Kui ma küsin sinu käest, et mis sa arvad, mis on sissejuhatuse peamine eesmärk, siis mis sa arvad, mis see võiks olla? On see teematutvustus, enesetutvustus, ajakavatutvustus, tähelepanu äratamine, on see veel midagi? Õige vastus on, sissejuhatuse peamine eesmärk on huvi äratamine. Ja kas sa tead, kui sinu sissejuhatus lõpeb selliselt, et kuulajatel on peas ainukene küsimus ja see kõlab, no ja siis? Siis ilmselgelt ei ole see ka hästi alustanud, eks ju? Seega, sissejuhatus tuleb kodus hoolikalt läbi mõelda ja läbi harjutada ka. Sa võid ju olla maailma kõige kiirem mees, no näiteks Usain Bolt, aga tead sa, kui sa stardipaku pealt õigel hetkel minema ei saa, siis medalit sa ei võida. Ja jama on aga selles, et sissejuhatuses kipume meile kõige rohkem närvis olema või? Eriti kui sa selline algaja veel oled. See täna, kui sa kodus selle hästi läbi mõtled ja läbi harjutad, siis on seda oluliselt lihtsam teha. Ma arvan, et umbes 8 või 9 esinemist 10 algab umbes selliselt, et tere, mina olen Janek ja on ütlemata hea meel siin täna teie ees olla ja täna me räägime sellel, teisel ja 6. teemal ja tavaline. Ega see ei tähenda, et see muidugi huvi tekitab. Jumala eest, kui see huvi tekitab, on kõik korras, aga kes see käseb sul niimoodi alustada? Ega ükski raamat ei ütle või kuski mingi seadus ei ütle, et sa pead alustama tere, mina olen. Võibolla oleks mõistlik alustada hoopis mingisuguse looga. No näiteks, mina alustan oma esinemiskoolitust mitte sellega, et tere, mina olen Janek, vaid mõtlen esimese asjana, et inimese aju, see on üks ütlemata suurepärane organ. Ta alustab oma tööd sünni hetkel ja üldjuhul ei peatu oma tegevuses mitte hetkekski. Välja arvatud siis, kui sa oled ühel hetkel sellises olukorras nagu mina praegu. See tähendab seda, et seisad gruppi inimeste ees, kes ootavad, et sa neile järgmised 4 tundi midagi põnevat räägiks. No see lugu läheb siit veel edasi selle lausine, et tere, mina olen ja midagi sellist, jõuan umbes oma esinemise 3. minutil ja kas sa tead, ma olen kuulajate käest küsinud, et kui paljud neist mures on olnud sellepärast, et huvitav, miks ta ei alustanud, et mina olen ja muuse värk, et miks ta ei tutvusta ennast. Aga mõnikord inimesed on ikka mures olnud, aga see on pigem olnud selline, et mõte nende peas, et see on küll teissugune algus. Ehk teisi sõnu ainuüksi selle teissuguse alustamisega panema inimesed ennast kuulema. Nii et mõtle, kas ka sina saad kuidagi seda teha. Nüüd kuidas sa saad huvi alustades või huvi äratades kohe alustada? Noh, alusta mingisuguse looga või küsimusega või tee midagi, ma ei tea, minu poolest panema klouni ninasi ette, kui tahad. Senikaua, kuni see on seotud sinu teema ja publikuga, on ju kõik korras. Tule viska salto suure valju karjutusega, kui tahad. Muidugi Eesti kandis tasub ettevaatlik olla sellepärast, et kui sa liialt laamendama hakkad, siis arvavad kuulad, et liiga Ameerika, mis asja sa jamad seal, kus PowerPoint on. Nii et mõtle, kas see tegevus, mida sa siin ees teed, on seotud publikuga ja teemaga ja kui nad mõlemad hästi teenedest katavad, on kõik korras. Kui tegevus teemaga on kuidagi seotud, aga kahtled, et publik ei pruugi seda hästi vastu võtta, noh, võibolla siis on mõistlik midagi muud teha. Aga jällegi, kui sul mitte midagi pähe ei tule, siis vana hea tähelepanu, kas me võime alustada, on tähelepanu äratamiseks ju okei. Küsimus on aga, et kas see ka huvi tekitab. Mõtle, äkki on võimalik sinna kohe mingisugune üleminek teha. Nii et võtame siis kokku. Kui sa suudad oma esinemist alustada nii, et kuulad sind esimestest lausetest alates kohe kuulema jäävad ja mõtlema jäävad, sa kuidagi samastud selle publikuga mingit pidi, siis tõenäos, et nad sind ka edaspidi edasi kuulavad, on ju palju suurem, eks ju. Kui sa alustad tavapärasega, tere, mina olen ja siis sa ajakava ja päevakava ja võibolla teed veel selle eriti suure patu, kus sa jääd ise endast väga pikalt heietama,
siis kuulad, kes oma arvutitega parasjagu viimased e-maile saadavad, klõbistavad selle ja vaatavad, et aah, see tüüp on alles selle enesetutvustuse osa juures, siin läheb veel aega ja klõbistavad edasi. Anna kuulajatele põhjust ja nad kuulevad sind hea meelega edasi. Praegult sina aga panevad siia alla kommentaariumitesse kirjad, milliste nippidega oled sina oma esinemist alustanud ja kuidas on läinud. Ja äkki on mingisugused toredad lugusid ka rääkida sellest, kus on hästi läinud ja kuidas on ebaõnnestunud. Jaga neid meiega ja ma kindlasti vastan sulle. Seni aga jääme nägemiseni.